Life. Teaching. Acquire wisdom through our different resources. Transformation. Develop a new mindset with coaching and trainings. Progress. Create a culture of wisdom and progress mindedness. Mr. Carl Monti, principal of the Wisdom Academy. There is no life without progress. Mr. Carl Monti, principal of the Wisdom Academy. E masterclass aki eigenlijk a wòrdu inspirá dor di diferente akontesimentunan den nos sosiedat. Anto bo mira ku tin un hamber enorme pa no solamente informashon pero pa konosementu riba tereno di kon sosiedat ta funshoná, kon gobernashon ta funshoná, kon polítika ta funshoná, di kon gobernashon ta importante pa e sosiedat. Anto mi a disidí, bo sa, despues di un par di entrevista ku mi tabata tin i ègt hopi hende a bini, miles di miles di hende puntra preguntanan, ta preguntanan ku ta make sense. Anto mi di, bo sa, laga nos hasi algu pa e públiko general i trese mas konosementu, mas sabiduria bou di e públiko general pa asina no solamente ku nan ta laga nos bisa lesa korant mas mihó, pero ku nan ta komprendé tambe kiko ta sosediendo den nan sosiedat i tambe duna laga nos bisa opinionnan muchu mas informá riba tópikonan interesante pa sosiedat, tantu kosnan ku ta sosodé den sosiedat. Asina bo ta haña un mihó hende, un mihó citizen, un mihó burger ku por kontribuí muchu mas mihó i tambe ku asina ta tene su gobernantenan hopi mas scherp i esei ta laga nos bisa na benefisio di un mihó kalidat di nos gobernashon pero tambe di nos sosiedat en general. Wel, masterclass eigenlijk ta un kaminda ku bo ta trese sierto konosementu pa e públiko, kaminda bo ta bai un tiki mas dip den un sierto ònderwèrp, asina ei bo ta trese un konosementu mas mas dip, mas fundá, anto ku tambe tin sierto grado di, laga nos bisa, un base sientífiko sin ku bo tin ku, laga nos bisa, papia di siensia, etcétera, pero ta prinsipionan ku ta bon research, ku ta bon fundá den siensia ku bo ta trese. Anto eseinan bo ta meskla nan ku bisa gobernashon, politika, manera ku sosiedat ta funshoná di dia a dia, di tal manera ku hendenan ta rekonosé e kosnan direktamente, pero den un área spesífiko nan ta haña un konosementu tòg un tiki mas, laga nos bisa, avansá. Ku lo general ku lo bo haña dor di lesa korant òf lesa un magazine òf wak un programa na televishon so. Wèl, awor aki nos ta bai kuminsá ku un siklo di shete masterclasses. Anto e masterclassnan aki nan ta kuminsá na òktober awor. Di oktober mi ta kere si bo konta shete nai nos ta sali ongeveer banda di april nai. Dus un bia por lo pronto nos ta hasi un bia pa luna anto asina ei nos ta sera un siklo di shete masterclass. E topikonan di mes ta topikonan ku ta hopi interesante pa e komunidat i Pa e partisipantenan i di mes ora bo hasi masterclass asina i den un temporada manera nos ta awoki. Vooral ku tin te maken ku kon gobernashon ta sinta den otro, bo tin ku tópikonan si ku ta aktual. Anto den esei mi a skohe hopi pa trese mas serka di kas posibel, ku nos ta papia di kosnan ku laga nos bisa netamente ta interesante netamente pa hendenan lokal, pero tambe hendenan ku ta di nos, kurasoleñonan ku ta na Hulanda, ku ta na Aruba òf antianonan na Sint Maarten, ku si un tur hende ku por komprendé papiamentu por vòlg nan e temanan spesífikonan ku nos ta bai hasi. Eigenlijk ta den e promé luna mi a pensa pa kuminsá papia over di, osea, manera bo sa ku dia 3 di òktober awor nos ta konmemorá 225 aña ku e héroe nashonal Tula a fayesé. Anto mi ta kere ta bon pa hopi hende yòn no sa eigenlijk ken Tula tabata ta, kiko el a hasi presis, anto dikon el a muri den kuadro di, laga nos bisa, kua desaroyo el a fayesé, òf ta djis un esklabo òf ta kiko tabata tin. Esei ya mi ta pasa un tiki over di dje. Tambe nos ta papia di òf nos ta toka e tópiko di kolonialismo. Pasobra despues sklabitut ta bin kolonialismo, pero nos ta mir'el for di, laga mi bisa, no solamente un punto di bista di gobernashon i historia, pero tambe ekonómiko, psikológiko, sosial, etsetera. Trese diferente dimenshon pa asina nos haña un bista amplio di fe unda nos a bini. Anto poko poko asina nos ta kana. Despues nos ta papia tambe over di libertatnan esensial, derechinan humano. Nos ta papia hopi den sosiedat over di derechi humano, pero ki ta derechi humano, ki ta un libertat esensial? Nos ta papia over di e laga nos bisa situashon ku nos ta den di outonomia, nos ta papia di demokrasia, kiko ta un partido polítiko, dikon un partido polítiko, kiko ta e metanan, e ideologianan, ki ta liderazgo, kiko ta e diferensia entre liderazgo ku maneho, eigenlijk pakiko nos tin gobernashon i kiko lo tin si no tin gobernashon. Nos ta papia over di finansas, ekonomia, nos florin, diferente di e tipo tópikonan aki tambe pa ku e emansipashon di e hende. Anto struktura estatal, kon bo ta forma nashon i asta mi ta bai tambe den bo sa topikonan spesifiko durante e masterclassesnan over di bo tin diskushon over munisipio, kiko esei ta nifiká, pasobra nos no konosé munisipio aki na Hulanda si i kon e ta kompará nan ta papia di Teritorio ultraperifériko, partidonan ku ta promové esei, laso direkto, nos nos relashon den Reino, kiko ta nifiká. Bo sa asina e diferente tópiko, pobresa, pobresa ta un kos ku t'ei pa semper òf pobresa ta un kos ku bo por eliminá, kon bo por elimin'é? E pais aki ta un pais ku ta relativamente yòn, ta kiko bo tin ku hasi pa e ta un pais ku propósito i un pais un pais ku ta prosperá. Dus diferente tema ta wòrdu toká ku de dia a dia e hendenan ta papia di dje, nan ta eksperensi'é i diferente hende yòn no sa for di unda e temanan a bin òf kon bo ta Plaats e temanan ei den kua konteksto i nos ta pone lus riba nan positivamente, anto pa amplia e, laga nos bisa, e sabiduria di e e públiko general, anto poko poko asina bo ta kontribuí na emansipashon. Na konsientisashon di e yu di Kòrsou òf hendenan ku ta biba aki pa nan sa eigentlik tambe di unda nos a bin, na unda nos ta, unda nos ta bai i ora tin diferente diskushon kon nan tin ku plats e diskushonnan ei den un konteksto mas amplio i ta p'esei nos ta papia di science based masterclasses, ke men masterclassnan kaminda bo ta usa siensia. Sea ku ta siensia polítiko, sea ku bo ta usa siensia di lei òf ekonómiko òf finansiero òf sikológiko, anto asina bo ta tuma diferente aspektonan di siensia pa bo por tira lus, iluminá i splika lokual ku ta sosodé den sosiedat anto krea un mihó yu di Kòrsou asina. Bon, lokual ku mi ta ferwagt opviamente ta ku hopi hende ta bai vòlg, pasobra nos lo ta riba diferente plataforma digital, anto moda ku e ta aksesibel pa hopi hende, no solamente esnan akinanan, pero manera mi bisa esnan na Hulanda, na Boneiru, na Aruba, na Sint Maarten, tur hende ku ta papia papiamentu. Pa despues pa bo krea un miyon hende. Pader Römer semper tabata bisa e hende, e hende, e hende. Anto eigenlijk esei ta un kos hopi importante pasobra e human resource ta un di e kosnan mas grandi ku nos tin. Si nos keda kritika otro, Anto nun hende no ta siña otro, nun hende no ta duna otro. Mi ta kere asina i nos no ta progresá den bida i komo pais, komo sosiedat, nos tur tin ku duna un parti di loke nos mes a siña, loke nos sa, pa asina i forma e sosiedat i yega na un sosiedat ku por brinda un mihó kalidat di bida pa un i tur. Wel, e di dos trayecto cu eigenlijk mi ta sinti necesidad pa haci esey ta for di aña segun mi 2016 of asina mi tabata den un conversacion cu un hende, anto e hende aki tabata splica mi cu bo sa cu tin Hopi hende yòn, anto e hende yònnan aki nan tin hopi gana, hopi set pa drenta gobernashon, pa drenta politika, pero si bo puntra nan kiko ta historia di Kòrsou, nan no sa. Si bo puntra nan kiko ta un kolonia, nan no sa. Si bo puntra nan kiko ta outonomia, nan no sa. Si bo no tin e tipo di konosementunan ei, ya kaba ta bira difísil pa bo por operá den gobernashon di Kòrsou, pasobra sin e base fundamental ei lo bo no ta eksitoso den polítika i gobernashon di Kòrsou. I kon ku bai bin e momento ku laga nos bisa si bo Pasa elekshon mes ku bo drenta den parlamento òf den gobernashon, e ta yega na un momento ku bo mester tin tòg zekere praktische kennis. Bo mester tin un base, bo sa, un bon base pa bo por funshoná bon, sino kada be ku bo kai den un situashon ta griteria tin. Bo ta bisa sierto kos, pero bo no sa mes kiko e kosnan ta nifiká. Anto ora e hende ta bai stür bo. Anto un di e kosnan importantísimo ta ku den nos sistema demokrátiko ku hopi hende yòngnan ta wòrdu influensiá hopi lié. Anto pa bo avoid ku nan ta wòrdu influensiá hopi lié sin ku nan mes por nan tin e konosementu. Anto nos ta bin, nos ta yuda nan, nos ta duna nan konosementu òf yuda nan atkerí konosementu di tal manera ku nan asina i por funshoná hopi mas mihó den polítika. Manera mi bisa kaba e luna ku ta bini aki, òf nos ta den kaba den òktober, Dia 11 di òktober nos ta kuminsá ku e promé masterclass i esei manera mi a bisa ta bai over di kolonialismo, sklabitut etsetera. Pasobra bo mester tin e base ei pa bo por sigui pa e otronan. Mi ke invitá un i tur, vooral hopi hende yòn i adultonan tambe ta wèlkom pa nan tuma nota di e kosnan ku nos ta bai pasa riba Facebook i tambe riba nos wèpsait internationalwisdomacademy.com pa asina nan tambe por partisipá na e masterclassnan aki. En total nan ta bai shete, ta bai ta shete i nos ta really excited pa trese nan tur shete promé ku aprel i mi ta ègt spera ku hopi hende ta bini pa nan haña e konosementu aki, e sabiduria aki pa ongeveer otro aña nos ta riba mesun nivel pa nos por bai e siguiente fase ku lo kuminsá na mei, anto lo e dura ongeveer te banda di yüli nan ei. Nos ta tuma un pausa chikitu, anto ougùstùs 2021 nos ta sigui ku e di tres parti pa fin di otro aña. Mi ta kere ku nos tin asina tantu bagage ku hopi di e kosnan ku ta sosodé den sosiedat, den gobernashon, den polítika, ku nan ta bira muchu muchu mas fásil pa komprondé nan, pa dumei i tambe pa traha den e tereno grandi ei pa komunidat. I un bes mas, tur hende ta wèlkòm, no ta importá ki base bo tin, pasobra ègt e ta hopi fásil. Una bes ku bo ta den, anto poko poko, stap pa stap, tur hende ta siña algu for di dje. I mi ta hopi excited ku e kos aki ta bai sosodé, pasobra nos a traha ègt hopi largu riba dje i un i tur ta bon bini. Damas y caballeros, bon tardi na Antillas, bon nochi na Hulanda, bon bini na e prome masterclass di Wisdom Academy TV den nos serie E Regalo di Salomon. E prome edicion aki ta toca e tema di sclavitud, kolonialismo i nan konsekuensianan pa e emansipashon di e pueblo afro-kurasoleño. Tur hende ku ke siña di nos, di nos historia di sklabitut, di nos historia di kolonialismo, for di un punto di bista ekonómiko ta bon bini. No ta importá bo nivel. Mi deseo ta pa abo komo interesado krese den konosementu, krese den komprendementu i den sabiduria i asina emansipá i progresá fo'i di bo orígen, bo orígen natural i bo identidat propio basá riba bo emansipashon. Esaki ta un akademia pa retrospekshon, nos ta wak patras, i pa introspekshon, nos ta wak paden i reflekshoná pa nos por hasi prospekshon, esta wak dilanti. No paga muchu atenshon na detayes. Nos aserkamentu den kada masterclass ta di un helikòpter. No hansha, kresementu ta bin ku tempu. Si bo no gusta algu òf no ta di akuerdo ku algu, tambe ta bon. Pero no tira henter e piská pafó djis pasobra bo no gusta un pida wesu. Pone wesu un banda i sigui. Mi ta desea bo hopi éxito i pa aki ratu bon voyage. Nos ta kuminsá e masterclass aki ku shete ponensianan kardinal. E ponensianan ei ta importante. Pa nos traha un framework, un raamwerk, un konteksto pa e loke ku nos ta bai diskutí awe. Kòrda ku un masterclass ta un klas kaminda bo ta siña diferente aspektonan di un tópiko, pero di un manera ku un base sientífiko. Pues no solamente ta informashon bo ta haña, e tin un profundidat tambe, di tal manera ku e no ta keda komo algu ku ta solamente kishiki bo orea. Nos di Wisdom Academy ta hinka hopi tempu den e preparashon di kada masterclass pa asina ei bo tin sufisiente bagashe pa bo por bai e siguiente masterclass. Nos ta pone ku semper tin hendenan ku ta sigui e loke ta wòrdu tresé dilanti i tin hendenan ku ta un tiki mas séptiko te ora nan haña sufisiente base pa nan sigui. Nos no tin problema ku esei pasobra nos ta konvensí ku durante di henter e trayekto nos ta bai ta konvensé bo di e balor agregá di kada masterclass riba nan kurpa pa ku e totalidat ku nos lo presentá den e di shete masterclass. Nos promé ponensia ta, i mi tin ku bisa ku manera m'a indiká anteriormente, nos ta wak sklabitut i kolonialismo for di un punto di bista ekonómiko legal. Tin otronan ku ta wak sklabitut i kolonialismo for di e punto di bista sosial, for di e punto di bista polítiko, for di e punto di bista históriko, pero nos ta bini ku un aserkamentu ku ta un tiki mas diferente, ku ta e aspekto ekonómiko, anto via e análisis ekonómiko aki pa nos por profundisá den e konsekuensianan pa individuonan pero tambe pa sosiedat i gobernashon. E promé ponensia ta ku kapital i labor ta sentral den ekonomia pero tambe den sklabitut i den kolonialismo. Nos di dos ponensia ta, Esun ku ta kontrolá kapital ta traha regla di wega i asina tambe dominá e proseso ekonómiko i polítiko, anto e nos ta yama pa e masterclass aki e shon. E shon ta doño di kapital, ku otro palabra, wie betaalt, bepaalt. Nos di tres ponensia ta un ponensia ku ta agregá ekonomia i sikologia. Na promé lugá, sklabitut i kolonialismo ta hasi uso di promé ekonomia, hasi ganashi pa akumulá kapital, i na di dos lugá psikologia, esta un sistema pa kontrolá mente i aktuashon di hende. Ora sklabitut i kolonialismo usa ekonomia i sikologia huntu, ta pa mantené dominio ekonómiko i tambe polítiko riba e klase trahadó. Awor kiko ta dominio? Dominio ta ora bo ta ehersé poder i influensia ekonómiko i polítiko riba un pueblo òf un klase manera e klase trahadó. Nos di kuater ponensia ta, Si e pueblo ta liber, e no ta esklavisá. òf e ta próspero, e no ta kolonisá, e shon ta pèrdè dominio i su benefisionan sosioekonómiko i polítiko tambe lo e pèrdè atraves di tempu. Ku otro palabra, shon ta pèrdè su plantashi. E ta pèrdè su outoridat i e ta pèrdè su posishon privilegiá. E modelo ta simpel. Si shon ta kontrolá rekursonan, laga nos yam'é kapital, si shon ta kontrolá regla di wega, si shon ta kontrolá mente i tambe aktuashon di su trahadónan, esei ta pone kuné ku shon tin dominio. Pa shon keda dirigí bida di su pueblo, bida di su trahadónan, bida di su esklabonan, e tin ku keda mantené e sistema di ekonomia di plantashi, pasobra den sklabitut i den kolonialismo loke ku nos a mira den historia ta ku e ekonomia ta drai riba plantashi, plantaciones, plantations, kaminda ta produsí diferente produktonan di agrikultura, pero tambe produktonan manera ròm, etc. I pa e shon keda ku e dominio e mester tin sierto mekanismonan. Un plantashi no ta nada mas ku un sektor den ekonomia. Si e ekonomia tabata un ekonomia di agrikultura, bo ta haña ku e plantashinan tabata hopi dirigí riba agrikultura òf produktonan di agrikultura. E sektornan aki ta dominá pa un grupo ku nos a yama shon pa nan benefisionan. Anto e benefisionan no solamente ta ekonómiko, pero nan ta benefisionan polítiko tambe pasobra esun ku tin kapital tambe tin e dominio òf e influensianan polítiko nesesario. Sinembargo e pregunta ta, Ekonomia di plantashi ta benefisioso pa emansipashon di un pueblo? Emansipashon ekonómiko na promé lugá, emansipashon sosial na di dos lugá i emansipashon polítiko na di tres lugá. Esei ta un pregunta hopi fundamental si e tipo di ekonomianan aki ku nan ta na fabor di loke ku mundu ta yama emansipashon di hende, di un pueblo, di un individuo. Anto mi kontesta ta simpel, miéntras tin ekonomia di plantashi, e trahadónan den e pueblo lokal difísilmente por emansipá. Bo por emansipá te na sierto grado, pero un emansipashon kompleto lo nunka lo no ta na benefisio di e ekonomia di plantashi. I ta p'esei, dor ku difísilmente nan por emansipá i drecha nan situashonnan soshal i ekonómiko, ya kaba bo tin e kontesta riba e pregunta. Dikon? Dor di su dominio, su poder soshal i polítiko i su benefisionan ku nos ta yama su poder ekonómiko, e shon tin un insentivo, un motibu ekonómiko i polítiko superpoderoso pa mantené e situashon manera e ta. Esei nos ta yama status quo. I e lo. traha i kambia e reglanan di wega segun e ke, ora e ke, manera e ke, pa e mantené e podernan ku el a atkerí atraves di tempu. Ta mas ku lógiko. I konsekuentemente nos ponensia number shete ta partí den dos parti. E promé parti ta lo siguiente, e sistema di ekonomia di plantashi apliká durante e periodo di sklabitut i kolonialismo no ta traha pa e pueblo trahadó por progresá den dje. E ta un self, manera nos yam'é, self-perpetuating system pa shon so benefisiá. Pasobra no por otro. E di dos parti di nos ponensia number shete ta wòrdu di dedusí for di esei, Pasobra e derechi di outodeterminashon di un pueblo no ta solamente un derechi humano ku karakter soshal, manera hopi bia ta wòrdu presentá. Nos derechi di outodeterminashon ta simultáneamente, banda di aspekto soshal, un derechi humano ku karakter sosio-ekonómiko tambe. Esei ta e totalidat di e ponensianan di e masterclass aki. I. Na e momento aki bo tin tur e ingredientenan pa bo por komprondé kiko ta e base ekonómiko fundamental i prinsipal di esklabitut i kolonialismo. Pero laga nos ban un tiki mas dip. Laga nos konosé materia un tiki mas a fondo, pasobra opviamente nos no por keda einan. Nos tin ku hasi un rekorido dor di historia pa nos por yega asin'ei na un mihó konosementu, un konosementu mas dip, di kon tur e kosnan aki ta importante. E aña aki, gobièrnu hulandes a instalá un grupo di diskushon pa eksaminá i diskutí i dialogá riba e historia di sklabitut den Reino. I e grupo ei ta wòrdu enkabesá òf presidí pa nos eks gobernador señor Frits Goedgedrag. Dor di esaki lo bini den e temporada ku ta bini aki te ku promé di mei binti 21 diferente diskushonnan tantu na Hulanda komo den e otro partinan di Reino i siguramente serka nos, over di nos herensia di sklabitut, nos historia di sklabitut. Awor si bo ke òf laga, e diskushon ei ta bini serka nos i e diskushon ei ta parti di lokual ku nos mester hiba ku otro Den kuadro di nos diskushonnan pa nos posishon i nos posishon polítiko den Reino. Anto ta diskushonnan sano pasobra nan ta forma parti den laga nos yam'é e formamentu di e identidat sosial, kultural i polítiko di e yunan di Kòrsou. Sin e diskushonnan aki, lo abo komo suidadano, sea ku bo ta na Kòrsou òf na un di e islanan den Reino òf un otro isla di ku bo ta komprondé i papia papiamentu i ku bo ta bini di Kòrsou òf ku bo ta diáspora, ku bo ta biba den otro partinan di mundu, manera na Hulanda, e diskushon ei ta importante pa nos por reflehá riba nos identidat. No solamente identidat polítiko, pero nos identidat sosial, kultural i ekonómiko. Nan ta yama esei identity politics, polítika di identidat. E ta importante no solamente pa nos individuonan, pero tambe pa nos kolektividat. I asina tin diferente gruponan den sosiedat ku ta buska nan identidat pa asina nan por forma i bira mihó hende i forma un mihó grupo den sosiedat komo kolektividat. Den mi rekorido dor di historia mi tin ku kuminsá na e komienso. Anto e komienso ta ku gobièrnu hulandes den e tempu ei a establesé òf inkorporá un kompania di estado ku yama West Indische Compagnie den diesseis aña diesseis binti un. Su nòmber ofisial tabata De Geoctrooieerde West-Indische Compagnie, ku ta un kompania privá pero ku tareanan públiko ku a haña un monopolio di gobièrnu hulandes pa nabegá awanan internashonal den un área spesífiko den loke ku nos ta yama su octrooigebied, su área di monopolio, pa konkistá tereno for di España i Portugal i hasi komersio internashonal transatlántiko na benefisio di Hulanda. Komersio transatlántiko a kuminsá for di e era di Columbus den siglo diesinku i a sigui te na siglo diesnuebe kaminda West Indische Compagnie a konkistá diferente teritorio na Afrika i tabata hasi negoshi pa trese produktonan di Afrika pa Europa. Anto na e kosta oeste di Afrika, ku awe nos ta yama Ghana, tabata tin un lugá ku yama Elmina, den man di portuguesnan. Na dieseis trinta i shete, Elmina wòrdu konkistá dor di Hulanda via di West Indische Compagnie i nan a kuminsá manehá negoshi i transportashon transatlántiko di esklabo Un binti añanan asina i despues pa Las Americas, pa nos teritorionan di Americas, pa Brazil, i usando asina tambe e establesementu ku nan tabata tin for di dieseis trinta i kuater na Kòrsou. Akinan bo ta mira diferente paisnan na e kosta oeste i parti sentral di Afrika, kaminda un 75% di e esklabonan di akel entonces a bin for di dje, manera Biafra, Nigeria di awendia, Ghana, lokual ku nos ta yama Gold Coast, i tambe Afrika Oeste Sentral, paisnan manera Benin, Cameroon, Gabon, Guinea Ekuatorial, e dos Kongonan i tambe Angola. Di e paisnan ei a saka hopi esklavo for di nan i a repatriá òf patriá nan pa otronan, otro destinonan den mundu. Na Elmina tabata tin The Door of No Return, na e Palacio di Elmina, den West Africa na Ghana, ku for di aña dieseis trinta i shete m'a bisa tabata un di e konkistanan di e hulandesnan te na aña diesocho setenta i un ku nan a pas'ele over pa Inglatera. E tabata e último lugá ku e esklavonan lo mira na kosta di Afrika. E tabata un fièrnu na tera. Einan e esklavonan tabata wòrdu tresé. Anto wardá pa asina nan abordá botonan pa yega na e paisnan kaminda nan lo wòrdu utilisá riba plantashi. Den e temporadanan ei e hulandesnan i e otro paisnan manera Spaña ku Portugal, Inglatera ku tabata ku e e esklabonan tabata haña e esklabonan parsialmente tambe for di tribunan ku tabata tin guera ku otro. Anto nan tabata kumpra esklabonan en kambio pa otro produktonan ku e tribunan tabata tin mester. Pero na Elmina. Manera m'a bisa caba e tabata un fierno na tera. Ta den loganan hopi chikitu caminda bo tin shen bo por laga doshen hende den un ruimte, pero bo tabata tin mil hende di pak riba otro bou di circumstancianan horibel. Anto di Elmina nunca mas Nan lo mira nan pais, pasobra di einan nan ta subi e barkunan. Anto manera bo por mira riba e potrètnan, tur e vaknan chikitu asina ei, e sklavonan ta wòrdu poné unu banda di otro sin ningun espasio pa nan por bira ni links ni rèks. Ni lanta para, ni kana, ni hasi nada, anto bai over di e voyage den e oceano trans, den e e e e comercio transatlantico over di e oceano Atlantico di Africa pa nos territorionan de las Americas. Manera m'a bisa na dieseis trinta i kuater, West Indische Compagnie a okupá Kòrsou i el a kore ku tur e spañónan ku tabata akinanan for di dieskuater nobenta i piko den siglo diesinku bin ariba, nobenta i dos, i tambe e kuatershen indjannan ku tabata aki, nan tur a wòrdu pèrmití pa nan bai Venezuela, pa nan bai Isla di Coro. I un binti aña asina despues, e plantashinan ku West Indische Compagnie tabata tin na Kòrsou no a duna fruta, anteor ei nan a kuminsá pasa e plantashinan pa Trahadónan i otronan den e sosiedat di Kòrsou ku a tuma e plantashinan over, personanan privá. Anto einanan a establesé berdaderamente e figura di e shon, e hulandes protestant blanku ku tabata. doño di e plantashi i for di 1657 e afrikanonan, e esklabonan afrikanonan a kuminsá pone pia na Kòrsou dor ku West Indische Compagnie a hasi Kòrsou un depósito pa esklabonan. E promé plantashinan físiko a nase i tambe e ekonomia di plantashi ku ta algu hopi serio atraves di añanan i lo bo mira dikon. Kiko ta un plantashi, un plantacion òf un plantation manera nos ta konosé na ingles? Un plantashi ta un sentro di produkshon dominá pa un shon. Anto shon ta doño di e plantashi, un kunuku ku un landhuis riba dje i su bestianan. E shon tin naturalmente tur e rekursonan pa kumpra esklabo i e esklabonan ta esunnan primariamente pa realisá produkshon den e kunuku. Pero e shon tin ku dominá e mente i e aktuashon di e esklabonan, sea ku kastigu, straf, òf rekompensa, beloning. Anto e ganashinan, e benefisionan ekonómiko ta bai pa e shon i e shon su famianan. I asina un sistema di kontrol soshal ekonómiko dor di e diferente shonnan riba e isla ta keda implementá atraves di e añanan despues di 1657, kaminda e masa di e tradónan, e esklabonan ta probechá hopi tiki di e bonansa, pero nan tin e trabou si, maske ku ta esklavisá nan ta. Ora un kantidat di esklabo bini, ta sali un aankondiging kaminda ta bisa, Nos ta hañando un karga di 94 negros, 94 esclavos, consistiendo di 39 homber, 15 mucha homber, 24 hende muhé, 16 mucha muhé, nan ta den bon condicion, etcetera, etcetera. Anto asina ei Bo ta biaña ora nan yega un merkado kaminda hende ta bai bai inspektá nan pa wak i berdaderamente pa e shon ku nan ta kalifiká pa traha riba plantashi. Ken ta riba un plantashi? Riba un plantashi, na promé lugá bo ta haña e shon, esun ku nos yama de landeigenaar. Nan ta duna un palabra hulandes bunit, landeigenaar. E ta doño di e plantashi huntu ku su famia. Pero e no por run e plantashi riba su so. Hopi bia e no t'ei tambe, e ta hasi negoshi na Punda, anto su Plantashi ta na banda bou. Anto e tin supervisornan, si ta un plantashi grandi di su mes rasa, ke men hulandesnan. Pero tambe e por tin supervisornan lokal tambe, kaminda ku e ta usa hendenan lokal, un supervisor pretu, pa asina e dominá e supervisor su mes hendenan. Nos ta yama esei un bomba òf un vito. Aparte di esei, e bomba, e vito. E shon hopi bia tabata tin kolaboradornan tambe di mes koló ku e esklavonan pretu òf otro esklavonan ku tabatin sierto privilegionan anto ku ta spioná riba e esklavonan. I bo tabata tin dos otro kategoria tambe ku ta importante pa e shon. E bomba ku ta hasi e trabounan sushi pa e shon. Pero tambe e esklavo doméstiko ku ta di sumamente sumo importansia pa e shon, pasobra hendenan mester ta den kas pa hasi trabou, pero esakinan e ta tin ku wak nan hopi bon tambe, pasobra e tin ku drumi anochi, anto e no por ta asina ke tin hende ta kana den su Kas, kushiná, p'e laba paña ku por vergiftig'e òf mat'é den su soño. I aparte di e grupo aki, bo tin e grupo grandi di esklabonan ku ta traha den vèlt, ku ta traha pafó di kas. Anto nan ta esunnan ku eigenlijk ta pasa e, laga nos yama, maltrato di mas grandi. Den esaki e situashon soshal di esklavonan di mes no tabata bon. Anto e tabata un sosiedat kaminda Hende pretu ta te den bòma ya di e sosiedat ku un preis bo por a kumpra i bende nan i no no tabata tin balor algun eifonan ku no ta pa e shon. Anto hende pretu tabata totalmente Suheto na e poder di e shon. Nan ta bisa e mester tabata kompletamente dependiente na loke ku e shon tabata ke di dje. Sea ku ta trabou òf ku ta otro kos. Anto den literatura bo ta mira ku a bini huntu ku e esklabitut pa tene esklabonan huntu i pa tene nan suheto na e poder apsoluto di e shon, un sistema di dominashon apsoluto. Anto e sistema aki ta pa krea 100% dependensia na e shon. I Willie Lynch ku tabata un doño di katibu den Karibe na dieshete 12, el a skibi un karta òf el a tene un speech ku a redundá den un karta hopi famoso kaminda Diferente aspekto di e dominashon aki ta wòrdu deskribí. Anto dikon e ta importante? Pasobra for di e aserkamentu ekonómiko, Lynch ta splika ta dikon bo mester dominá e neger pa asina ei bo haña un sistema ekonómiko fruktífero efektivo pa largo plaso. Mi ta bai lesa un poko for di e karta di Lynch. E ta na ingles, pero mi ke pa nos hendenan tòg komprondé ku ta kosnan real ku a sosodé i ku ta un mekanismo profundo no solamente di humiashon pero tambe di dominashon ekonómiko. I un pensamentu fundamental tin tras di e trato di esklabonan. Den e karta di dieshete diesdos di Willie Lynch, e ta bisa su kompañeronan na Merka na Virginia ta ki método e ta usa, anto el a basa e método aki riba e método pa kibra un kabai. Pasobra un kabai den naturalesa e tin su mes kier su mes independensia, anto pa bo hañ'ele pa e hasi e loke ku abo ke bo tin ku kibra e kabai. Anto el a vergelijk e kibramentu di e neger ku e kibramentu di un kabai, anto el a hinka un hierargika aden ku bo tin ku kibra e muhé promé anto kaba kibra e hòmber, di tal manera ku bo tin ku wak ku e kosnan ei por a bai, pero e wonden, e heridanan i e rasgonan ku a bini for di esei treshen i piko aña pasá ku bo por mira nan ainda den sierto aktuashonnan di hendenan ku awe hoy en dia ta bibando. Willie Lynch ta skibi na su kompañeronan ku tin gana pa tende kon pa bo mantené henter e sistema aki. I have foolproof method for controlling your black slaves. I guarantee, e ta garantisá, every one of you that if installed correctly, it will control the slaves for at least 300 years. Any member of your family or your overseer can use it. I have outlined a number of differences among the slaves and make the differences bigger. I use fear, e ta usa miedu, distrust, deskonfiansa, and envy for control, pa kontrolá e esklabonan. Anto e ta usa tur diferensia ku por tin pa asina trese antagonismo entre nan. Anto e ta bisa, Let's make a slave. Kon bo ta traha un esklabo? It was the interest of business, ekonomia, den interes di ekonomia of slaveholders, di shonnan, to study human nature, psikologia, and the slave nature in particular, ke men pa bo por traha un esklavo bo tin ku studia for di e punto di bista ekonómiko e naturalesa humano di e esklavo. They watch therefore with skilled and practiced eyes, e shonnan a wak ku gran efektividat kon pa nan por kapta the state of mind and heart of the slave. We will use the same basic principle that we use in breaking a horse. What we do with horses is that we break them from one form of life to another. That is, we reduce them from their natural state in nature. We break the natural string of independence. Bo ta kibra nan independencia, haci nan dependiente, and create a dependency status so that they may be able to get From them useful production, ekonomia, ora bo hasi nan dependiente, anto ora nan ta produsí mas pa bo, for our business and pleasure, pa nos negoshi i nos pleasure. Anto asina e ta dirigí su mes na e otronan di un manera kaminda e ta papia di economic comprehensive economic planning. Both horse and niggers is no good to the economy in the wild and natural state. Lo bo no por usa un kabai ni un nigger si bo lag'é den su forma independiente natural. Both must be broken, bo mester kibra nan. Anto e ta siña nan ku tantu un kabai i un neger den su forma natural ta peligroso, is dangerous. For they will have the tendency to seek their customary freedom, sino nan lo buska nan vrijheid, and in doing so they might kill you in your sleep. Pero importante ta ke ta bisa ku ora bo kuminsá E sistema di dominashon aki bo tin ku kuminsá na e muhé. Take the female and run a series of tests on her to see if she will submit to your desires willingly. Test her in every way because she is the most important factor. E hende muhé den e sistema di dominashon den sklabitut ta e faktor di mas importante pasobra ta e ta e spel pa bo dominá e hòmber ku ta esun mas peligroso anto pa despues bo dominá e yunan tambe. Lynch ta bisa, If she shows any signs of resistance in submitting completely to your will, si e no someté su mes kompletamente na e shon, do not hesitate to use the bullwhip on her to extract the last bit of resistance out of her. Zwipe. No tolerá ningun forma di desobedensia, pero no mat'é. Pasobra si bo mat'é, bo ta pèrdè e influensia ku e muhé tin riba e hòmber i tambe riba e yunan. Anto e ta bisa, For in doing so, si bo mat'é, you will spoil good economics. E ta sigui bisa ku bo tin ku kibra e muhé di tal manera ku e muhé ta spanta i haña miedu ku e ta ora yega na e momento pa e defendé su mes, e ta Baha su kabes, anto duna bo e yunan, anto na e momento ku e tin ku wak e hòmber, ku e mira kuantu sla e hòmber ta haña, e ta sali pa su mes pa bo no konekt'é ku e hòmber. Anto asina e ta sigui duna bo tur e ingredientenan kaminda e ta bisa. Bo tin ku hasi ku e muhé ta dilanti, you've got the nigger woman out front and the nigger man behind and scared. This is the perfect situation for sound sleep and economics. Anto kiko e ta hasi? Resumiendo, e ta bisa, bo tin ku sweep e muhé pa dis p'e haña un lès, pa e por mantené e yunan te na e momento ku e tin ku duna nan over na bo, anto p'e hòmber bai skonde tras di dje. Anto asina bo ta haña hopi abuso di e hende muhé pa bo kibra su protekshon dilanti kara di e hòmber. I despues bo ta haña ku nan ta abusá di e hòmber dilanti kara di e muhé pa kibra su abilidat pa protehá, pero tambe su dignidat maskulino. Den sierto periodo di aña nan ta saka esklabonan for di famia. Anto hür nan na otro shonnan, na otro plantashinan. I asina bo ta kibra e famianan, sea temporalmente òf pa semper. Tabata tin metodonan kaminda ora tabatin mester di abolí Sklabitut òf e bendementu di esklabonan, ku no tabata tin hopi barku mas ta bin. Anto ora nan a inventá e sistema di breeding farms, kaminda e esklabonan ku tei mester traha mas yu aan de lopende band. Kaminda nan ta saka un hòmber Anto duna e hòmber ocho muhé den un dia pa e por traha yu ku nan tras di otro. Te ora e hòmber ei muri mes den e akto ei. Tin kaminda ta pone yunan drumi ku nan mama pa asina ei keda prokreá i traha mas yu fuerte ku por traha den òf riba e plantashinan. Kaminda e foral e hende hòmbernan tin ku haña un lès òf nan no ta tende òf nan a kore bai òf kiko ta ku no ta na agrado di e sistema i tambe e deseonan di e shon, nan tabata kima nan. Kologá nan na palu, anto kaba kima nan, hasi nan karbon. Nan tabata pone dos kabai, un ku ta bai zùit, un ku ta bai nort, anto mara e hende hòmbernan dilanti tur e village, dilanti tur e hendenan, foral ku su muhé ku su yunan. Anto bati e kabainan laga nan spat hende nan fe otro. Pa trese miedu, un kultura kompleto di miedu den e sobrá trahadónan i mantené esei pa shenes i shenes di aña. I por último, pa hasi E ekstremo mes tambe tabata dekapitá kabes di hende hòmbernan, anto pone nan kaminda e otro esklabonan por mira. Ke men bo por komprondé for di tur e beskriving aki ku e esklabonan tabata biba den un situashon i kultura di miedu teribel. Anto bou di e situashon ei di menasa konstante pa e atrosidatnan di mas grandi nan mester a sigui produsí tur dia di nobo. Mas o ménos diesocho sesenta na Merka tabata tin un dòkter ku a bini ku e siguiente leer, e siguiente teoria ku ta pas perfektamente den e tradishon di Willy Lynch. Dòkter Samuel Cartwright ku tabata un dòkter sumamente rekonosé den zuiden di Merka a skibi ku e negernan ta sufri di drapetomania. Drapetomania ke men un estado mental, un malesa mental kaminda hendenan ke kore bai for e plantashi. Anto naturalmente nan ke kore for di e plantashi pa motibu di e maltratonan ku nan ta haña. Anto drapetomania òf drapetomania tabata un manera pa deskribí ku nan ke kore for di e plantashi. Anto Cartwright ta bisa ku ta e promé bo tin ku esklabo bo tin ku batiele di tal manera ku tur sobrá ta kue kurpa. Ke mela reaksentuá e batimentu di esklabo pa mustra poder pero tambe pa hinka miedu den e sobrá di e kolonia. Pero el a bisa un otro kos tambe kaminda ku el a nuansá e beeld di bati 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 kibra, el a bisa, No, tin un otro kos tambe ku e shon tin ku hasi. E tin ku kuida e esklabonan manera mucha chikitu. E tin ku keda ontferm su mes over di nan manera mucha chikitu. E tin ku sòri pa nan tin di kome i bebe un kasita huntu ku nan famianan pa nan juist no kore bai. Anteori bo ta haña un evolushon den e aserkamentu kaminda no solamente bati bati mata dekapitá, pero nan a kambi'el un tiki pa òf e a kambi'é un tiki pa bati pa demostrá òf dekapitá pa demostrá poder i pa sobra haña miedu. Pero cuida nan di un forma manera mucha chikito cu bo semper nan ta keda depende di bo y hasta stima bo despues di tempo, anto haci precies loke abo ke pa nan haci. Durante e temporadanan ei, pasobra ya Cartwright tabata na final di abolishon di sklabitut, na Kòrsou nos tabata tin diferente forma di rebeldia, verzet i huimentu di esklabo aki aya, pero tur a kaba ku straf Nan pisá pa esklabonan, i nan no ta tin ningun defensa kontra e sòldánan hulandes, ku por sierto shonnan tabata paga pa bai buska nan ora nan kore bai. Na Seri Hato, for di dieshete sinkuenta ya kaba tabata tin un rebeldia basta grandi, Ku tambe kaba ku dekapitashon i despues te na dieshete 95 nos a bin haña e revolushon ku nos ta karakterisá komo e revolushon di Tula na Kenepa entre 17 di ougùstùs 1795 i 3 di òktober di 1795. E rebeldia aki tabata esun mas importante pa Kòrsou durante e periodo di sklabitut, pasobra basta esklabo a partisipá na dje, tabata un rebeldia basta grandi. Pero e tabata un rebeldia tambe ku a laga un impakto grandi atras ku por sierto a definí sosiedat di Kòrsou i en partikularmente E sosiedat di afro-kurasoleñonan te ku dia di awe. 17 di ougùstùs 1795, Tula a sali for di Kenepa kaminda el a ninga huntu ku su otro esklabonan na e plantashon di Kenepa kaminda Casper Lodewijk van Uytrecht tabata e shon, e doño, di e plantashon. Anto kaminda el a bisa el ku lo e no traha mas, nan a sali di einanan bai Santa Cruz, topa Bashan Karpata ayanan ku a uni ku nan, i di einan nan a bai Semarí, Port Semarí, anto tabata tin un pelea grandi ku e sòldatnan hulandes na Fontein kaminda einanan hopi esklabo a wòrdu matá i ku tabata tin armanan na Seri Neger i einanan e militarnan a pone preis riba kabes di Tula, nos héroe nashonal, ku finalmente a resultá den e Traishon di un esklavo, otro di Caspar Lodewijk van Uytrecht, ku a trese Tula den, i tambe dos 12 otro esklavo na Santa Cruz ku a trese Bajan Karpata den i Luis Mercé ku a wòrdu kohé dor di e sòldatnan promé ku esei. Pero un situashon remarkabel tabata di Tula, pa nos por komprendé ta ken e tabata ta ku Tula tabata e verzetstrijder di mas grandi di nos historia, un hòmber di Kenepa, un hòmber ku tabata sa su stòf i ku a yega na e situashon ku awor ta basta. Anto ora kiko Tula a hasi ora gobièrnu a manda un pastor serka dje? El a papia ku e pastor un anochi, despues el a bai. Anto den e relato di e pastor, E ta bisa Tula begon te spreken. Anto pastor Schenk ta bisa ku Tula a indiká na dje wij zijn al te zeer mishandeld. Wij zoeken niemand kwaad te doen, maar zoeken onze vrijheid. De Franse negers hebben hun vrijdom bekomen, gehad. Holland is ingenomen door de Fransen. Ta bèrdat, na 1795 Fransia a aneksá Hulanda. En vervolgens moeten wij ook hier vrij zijn. Ke men e tabata pensa ku si fransesnan a drenta Hulanda, anto nan a liberá nan esklabonan. Tambe na Haiti, ke men ku Tula tabata hopi bon na altura kiko ta sosede den region dor di su kontaktonan, en dat wij aan die overigheid moesten gehoorzamen, asina pastor a bis'ele ku bo tin ku obedesé e hulandesnan. Anto Tula a respondé. Heer Pater, komen alle mensen niet voort uit vader Abraham, Adam en Eva? Heb ik kwalijk gedaan dat ik 22 van mijn medebroeders verlost hebben uit de boeienis, gevangenschap, waarin zij onrechtvaardig geworpen waren? E ta puntra e pater ku el a hasi malu pa liberá Hendenan di dje ku op onrechtvaardige wijze tabata wòrdu tené den e sistema di sklabitut. Anto e ta bis'ele, E pastor ku eens werd ik vastgebonden, ik riep zonder ophouden genade voor een arme slaaf, tot den lasten losgemaakt zijnde golfde het bloed uit mijn mond. Nan a batié di asina tantu ku sanger tabata kore for di su boka. Ik wierp mij op mijn knieën en riep tot God, O goddelijke majesteit, o zuiverste geest, is het dan uw wil dat wij zo mishandeld worden? E ta puntra Dios mes. Anto kaba na final e ta bisa, Ach, Pater, men draagt meer zorg voor een beest, nan ta cuida un animal mas tantu cu nos mes. Als een beest een been breekt, het wordt genezen. Ora un animal kibra su pia, nan ta kuid'ele. Anto e pastor a kaba en zulke woorden meer, pasobra kasi sigur Tula bis'ele mas kos. Na final di esaki, e ta bisa gobernador den su relato, Ik kan niet ontveinzen, mi no por gaña, wel edelachtbaar, dat deze expeditie buiten mijn verwachting is uitgevallen. Ke men e no a spera ku asina ki e kosnan lo tabata bai tabla topa tul. Anto e ta bisa, Nooit hebben wij aan de negers enige zaken voorgesteld dienende tot hun heil of zij hebben zich altijd gedragen als gehoorzame schapen. Ke men e negernan tabata gehoorzaam, ku ta klòp ku e beeld ku nan mester tabata severamente batí i ku Tula konfirmá tambe ku henter teoria di Willie Lynch, anto e teoria di Cartwright no a yega ainda kon bo ta trata nan bon manera mucha chikí pasobra nos ta ta na dieshete nobenta i sinku. Pero Willie Lynch ta dieshete diesdos ke men tur e tempu ei si e batimentu i e hasimentu di abuso si a permanesé. Anto na final e ta bisa, Ik beken dat de ontvoerende macht van hun was de handen van enige kwaadwilligen. Ke men e pastor ta benta falta riba un par di nan, anto bisa, No ta tur ta asina, ta enige kwaadwilligen, anto ku eigenlijk akinana e mes ta kondená Tula, Bajan Karpata ku Wakao. Pasobra e ta yama nan enige kwaadwilligen. En dat aan de misleiden, ke men e otronan ku a wòrdu misleid, geen tijd vergund werd om te spreken noch om te vluchten. Ke men ku eigenlijk Tula nan a hinka nan den nan gara, modo ku e sobranan no por a kore. Pero na final e ta bisa, E kos aki a kansa mi dje tantu ei ku mi tin gan di bai ku vakansi. Imaginá bo den e periodo ei kon el a relatá e kosnan ku perfektamente nos sa kiko sosodé. Anto na final, ora Tula wòrdu matá, Ku su amigunan pa bo mira e forma hororoso ku el a wòrdu matá, nos héroe nashonal. I ta p'esei nos mester lesa pa hendenan ku a bini for di e orígen di sklabitut, e afro-kurasoleño sa Kiko a pasa pa asina i bo rekobrá bo identidat na e momento Oportuno. Den e verslag di Criminele Raad of Criminele Justitieraad kaminda un par di hende tabata sintá den huntu ku gobernador, nan ta anotá e kastigu pa Tula. Tula, bijgenaamd Rigaud, zonder verder forma van proces. Ke men nada mas lo no bin despues werden gebracht ter plaatse daar men alhier executie doet. Ke men kaminda na ref nan ta ehekutá nan, executie. Aldaar op een kruis werden gebonden. Mará riba un krus, manera Hesus, van onder op levendig gebraakt, ke men kibra su pianan riba e krus for di djabou, en dan daarna in het gezicht geblakerd, kimele den su kara. Kibra su pianan na krus, kim'é den su kara, en den kop afgehouwen. Kita su kabes afó. Dat zijn kop vervolgens ora nan a kita e nan ta kita e kabes, vervolgens op de galgen werden geplaatst, poné riba un palu, en dat Bastiaan, Bajan Karpata, bijgenaamd Karpata, na alvorens deze executie van Tula te hebben aanschouwd, ora e mira e ehekushon di Tula, op dezelfde wijze werden geëxecuteerd, na e mesun manera pa e wòrdu ehekutá. Dat Pedro Wakao, e di tres hòmber, bij de benen werden rondsom het schavot gesleept, Daarna aan een paal gebonden, de handen werden afgekapt. Pegá na un palu ora nan lastr'é, anto kaba kap su man en vervolgens met een ijzeren moker den kop verbrijzeld. Kibra su kabes ku un moker, un martin grandi verbrijzel'e. Anto asina Louis Mercier, Louis Sambo, Mars, Juan Domingo Corar werden opgehangen en met de koorden gestraft, bati nan tot er de dood volgt. En dat alle de dode rompen, tur e bodynan morto, des namiddags merdia om vijf uren na de executie met enige zwaarten werden in zee geworpen. Pone piedra den nan riba nan kurpa anto benta nan den laman. Doch dat de koppen van Tula en Bastiaan werden gebracht e kabesantenan di Kenepa i di Santa Cruz werden gebracht na het rif of te Galgenveld en aldaar op twee staken werden tentoongesteld. Pa tur hende mira pa boso no hasi e kos aki nunka mas di bo bida. Anto ki bo ta haña ora ei komo konsekuensia? Un kultura di miedu, pániko pa e shon. Ta p'esei mi a lesa esaki. Pa bo komprondé kon dip e mensahe ku nan a manda pa e pueblo afro-kurasoleño pa e tene kidou, anto pa nunka mas e no abri su boka anto rebeldiá. I kiko a pasa? Na diesocho 34 e inglesnan a abolí sklabitut. Na 1848 e fransesnan a abolí sklabitut. I no opstante ku fo'i di 1814 no tabata tin komersio mas den esklabo riba e Transatlantische driehoek, manera nan ta yam'é, entre Afrika, Europa. ku nos teritorio Las Americas a dura te 1863 pa Hulanda abolí sklabitut serka nos. Anto asina mes den e siman di delaster siman di sklabitut un par di esklabonan ta sintá ta yora boi palu. Yora boi palu ta bisa, Kiko nos ta bai hasi sin shon? Pasobra ora e otronan tabata regosihá anto bisa ku awor nos ta bai haña libertat, tabata tin otronan ku ainda tabata tin un miedu profundo ku nan no por a kita for di dje, anto nan tabata sklama, Kiko nos ta bai hasi sin shon? Awor, despues di sklabitut, no, nos ta biba ainda riba plantashi di shon. Anto mi ta bai demostrá esei. Despues di abolishon di e di dos plantashi aki, a bin un sistema di paga tera. Ke men bo por keda biba riba e plantashi pasobra un par di nan a bisa tòg kiko nos ta bai hasi sin shon. Anto e shon tabata tin mester di nan pa e sigui. Anto el a bisa, Oké bon, nan ta keda riba tera, pero nan tin ku traha pa mi. Anto den nan ora liber si nan traha, ke nan ta verplicht pa traha pa nan paga e tera ku nan a haña. Anto den e ora liber nan si nan traha pa mi komo shon, mi ta paga nan un kanika di maishi òf 20 sèn pa dia. Pero ojalá bo keda sin traha, pasobra ta hopi problema bo ta haña si bo keda sin traha. I asta ta yega na un situashon kaminda nan ta deklará ora di porta. Esei ta nifiká ku den 24 ora e sun ku tabata traha riba e tereno ku no ker a traha pa paga tera mester a sali ku henter su famia bai for di e plantashi. Anto esei nos a krea e ora ei e di dos plantashi ku paga tera. Anto awor ku hendenan a sali bai nan tur a kore bai aan de overkant na otra banda. Anto nan a bai traha na klep of nan tabata traha den fishi ku fishi. Anto hende muhénan a bai traha trabounan doméstiko. Anto muchanan ta bai skol por nada. Anto asina bo a krea un ekonomia atrobe ku no ta eksitoso pa hendenan, anto ku tabata tin un periodo tòg ku a sigui di hopi pobresa bou di e esklabonan òf e sunan ku a sali fe sklabitut anto keda biba riba e plantashinan anto despues a sali bai otro kaminda pa nan sobreviví ora nan haña ora e porta. Bo ta haña funchi ku kalmèki, papi maishi chikitu, pasobra ta esei nan so nan por a afòrt, nan no por a afòrt masha hopi kos banda di dje. Anto un lukse tabata produktonan manera produktonan di bleki. Pero di otro banda, e mesun hendenan aki ku tabata pasa tur e trabou aki, nan ta yam'é pasa trabou òf wòrdu tené abou, mester a lesa na skol, De Rijn komt bij Lobit ons land binnen. Of ora di Dia di la Reina canta Aubade. Of na Sinterklaas canta. Zie ginds komt de stoomboot uit Spanje weer aan. Hij brengt ons Sint Nicolaas. Ik zie hem al staan. Hoe huppelt zijn paardje het dek op en neer. Hoe waaien de wimpels al heen en alweer. Hoe heet dat ding? Zijn knecht staat te lachen en roept ons reeds toe. Wie zoet is, bon mucha, krijgt lekkers. Wie stout is de roe. Atrobe lynch. Wie stout is, krijgt de roe. O lieve Sint-Nicolaas, o lieve Jean. Kom ook eens bij mij. En rijd toch niet stilletjes ons huisje voorbij. Het leeft in de schoorsteen, o hoor dat geraas. Hoe rollen hier de appelen? Het is vast Sinterklaas. Maar nee, het is een knechtje, knechtje, dat zwart is van kleur. Want daar staat de bisschop voor de open deur. Refrein! Maar nee, het is een knechtje dat zwart is van kleur. Imaginabo. Den tur su doló, den tur su tenemento abou, tur su atrapamentu, e ta kanta ketu bai ku e ta un knechtje dat zwart is van kleur. Despues ta bin Shell, e di kuater plantashi. Nos ta krea un elite blanku, banda di dje nos ta krea un elite pretu pa tene nan kontentu. Anto nos ta yama nan employé, ku ta solamente na franses e ta nifiká trahadó. Nos ta kumpra bario. Emmastad, Julianadorp, pone nos topkader aden, anto wanta e pueblo eifonan, anto e ta keda kanta ku e ta un knechtje ku e ta zwart van kleur. Si bo a tribi kana den Emmastad ku Julianadorp hopi aña pasá, e temporada inishal, polis ta yega bisa bo bai kana otro kaminda. Salve aki den. Tur hende blanco bo mester yama Shon Jan, Shon Wim. Tur mevrouw, mevrouw van Dinter. Anto nos mes hendenan bo ta tin cu yama Chinta. Bèbè. E di sinku plantashi ta un plantashi mental, el a wòrdu kriá ku e siguiente strategianan, Asimilashon, jij bent anders. Separá bo mes fo'i e otronan, nan ta brutu, nan ta hende pober, òf abo ta mas kla ku nan. Hasi manera nos, no hasi manera nan. Of malpintá parti di bo historia. Tula tabata un kriminal. El a mata hende blanku. E ta un rebellenleider i no un verzetstrijder. Un par di hende bruá i fuma a kousa 30 di mei pòrnada. Kaminda semper a plant ku nan ta knechtje dat zwart is van kleur. Anto kiko e konsekuensia di e mal edukashon di hende pretu, manera Carter J. Woodson ta yam'é, the miseducation of the Negro. Konformá bo mes ku loke bo tin pa bo ta bon mucha. Komportá bo, ba yega leu kaba, ai no! Esei ta lugánan pa hende hait, no hai, hait. Kaba krea henter un industria ku ta den man di shonnan trobe, henter un offshore. Ora outonomia bini, esaki nos ta papia den e siguiente masterclass. Kiko a kambia? Lugá di haña igualdat i libertat segun e plan di Dòktor, desendientenan di shon, Via Partido Demokrat a kita poder di doktor i krea un di shete plantashi den forma di gobièrnunan outónomo. Nos promé gobièrnunan outónomo di seis, diesnuebe seis, sinkuenta i kuater te diesnuebe seis ocho, ta e shonnan a keda mantené tur e poder. Anto intussen a destruí e plan di emansipashon di doktor, kibrando ku e meta i prinsipionan internashonal di dekolonisashon i asumiendo polítika di poder pa tene doktor afó i su partido 14 aña fei gobernashon, mata e pober hòmber i mata emansipashon di e yu di Kòrsou. Bolbe krea via turismo un otro plantashi trobe i asina ei nos a keda chikitu den e reino, kabes abou, mansu. Na 1975 hasta Suriname bai laga nos, na 1986 Ruba bai laga nos. I nos a krea e di nuebe plantashi, nos mes estado wòrdu tumá na over na 10 10 10. Ku supervishon finansas públiko, supervishon finansiero monetario, supervishon hudisial, supervishon di enseñansa di ekonómiko ta biniendo seka na 2020. Anto pregunta ta, Kòrsou, kiko a pasa bo? Kiko a pasa bo? Kiko a pasa nos? Dikon bo a keda laba tantu asina den ekonomia di plantashi, siendo mayoria di e poblashon ku ketu bai laborando riba e plantashinan foi siglo 17? Kasi tur otro estranhero ku a bin Kòrsou na grupo relativamente grandi promé òf despues di nos, a pasa nos soshal, ekonómikamente i den sierto sentido pa medio di nan kapital i nètwèrk, asta den influensha polítiko, nan ta òf ta birando mas fuerte ku nos. Irespekto di kua nashon nan a bini, ku nan pais òf stat ta mas pober ku nos i irespekto nan rasa, irespekto nan tribu, irespekto nan religion. Mi no ta gaña bo, amigonan. Hulandes europeonan i nan desendientenan, irespekto ku nan ta katóliko òf protestant, ku nan a nase aki òf no nase aki, ta mihó pará ku nos. Pero tambe otro europeonan ta mihó pará ku nos. Merikanonan ta mihó pará ku nos. Hudiunan, ku por sierto tabata tei sigur un seis aña promé ku nos akinan, ta mihó pará ku nos. Libanesnan i otronan di Medio Oriente ta mihó pará ku nos. Portuguesnan di Kolonia Madeira ku ta logá mas atrasá ku nos ta mihó pará ku nos. Surinameñonan, sea ku ta hindustan òf ta javano òf ta kreol, ta mihó pará ku nos. Chinesnan ta mihó pará ku nos. Indionan. ta mihó pará ku nos. Venezolanonan i otro latinonan komo grupo ta mihó pará ku nos. Siguiente generashonnan di e islanan karibeño ingles ta mihó pará ku nos. Rubianonan ta mihó pará ku nos. Dor di e miedu pániko di shon, un gobièrnu paralisá sin shon, un infiltrashon grandi di shon via grupo i personanan lokal pa mantené dominio riba e afro-kurasoleño. Un verdeel en heers grandi dor di shon. Un deskonfiansa i desunion grandi entre nos ku nos mes. I e miedu, infiltrashon, paralisashon i verdeel en heers aki i e posishon soshal ku nos tin ta meskos relativamente mirá di époka pa époka ku di esklavo ku wòrdu kibrá manera un kabai. Dor di e miedu a konsekuensia di e kultura di plantashi i falta di identidat propio dor di un proseso di emansipashon ku a frakasá, maske nos a keda liberá na diesocho seis tres, nos no ta liber di bèrdat. Ademas, tur otro grupo ekstranhero di importansia manera m'a indiká kaba, den nos mes sosiedat ta den mihó posishon ku nos òf ta pasa nos forbei. Tin un kos straño aki ku no ta straño. Nos hubentut ta sin guia maske nos tin mihó skolnan. Nan no tin konosementu di nos pasado. Nan no tin identidat propio. Bo papia ku hende di sklabitut, nan ta bisa, Ga weg. Wat heeft dat ermee te maken? E tin hopi ermee te maken. Nan no tin fundeshi patriótiko. Hopi di nan ta sin futuro. Estudionan a demostrá ku sigur 90% di atrakonan ku violensia ta ser kometé dor di yunan di Kòrsou mes. Mayoria di nan sin bon edukashon den e paraiso aki i ku tiki entrada. 80% di nan, nan sa nan entrada o nan entrada ta deskonosí òf nan tin ménos ku mil florin na entrada pa luna. I ki nos ta hasi? Na dies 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 nos ta aseptá leinan di konsenso ku a mara nos pais na man ku pia meskos ku e esklavo di akel entonces. How wrong can you be? Carter J. Woodson a bisa na 1933 kaba, ta p'esei historia ta importante. Asta komo ekonomista mi tin ku bisa ku historia ta mas importante ainda pa nos identidat ku ekonomia. Carter J. Woodson, The Miseducation of the Negro, Ami ta papiando ku afro-kurasoleño ku nun otro tipo mas awe. History shows that it doesn't matter who is in power. Lubidá ken ta na poder. Those who have and who depend only on others. Si bo ta dependé solamente riba otronan. Never doing any more rights or privileges in the end that they did in the beginning. When you control a man's thinking, you do not have to worry about his actions. He will find his proper place and will stay in it. Mesun kos ku Willy Lynch. You do not need to send him to the back door. He will go without being told. In fact, if there is no back door, he will cut one for his special benefit. His miseducation makes it necessary. E proseso di emansipashon i progreso outónomo ta wòrdu severamente kompliká dor di nos dependensia demasiado riba e rekursonan sen inteligensia. nan so tin kabes i e solushonnan di shon ku ta doño di tur e plantashinan ku m'a deskribí i ku nos a konosé den nos historia di mas ku 360 aña for 1657. Nos no a diversifiká nos relashonnan ku otro nashonnan i awe nos ta mará na man ku pia na e mesun hendenan ku semper a tene nos abou den un sistema ku no ta diseñá pa nos progresá den dje. I si nos ke hasi avansenan emansipativo progresivamente manera Nashonnan Uní a indiká den e Magna Carta, artíkulo 73, nos mester rediseñá e modelo sosioekonómiko ku nos ta bibando aden. I pa nos rekuperá i krese primariamente fo'i nos mes forsa, nos mester pensa mas grandi i hasi e adaptashonnan nesesario, sino nos ta bolbe tin ku hasi un schone start na 2030, meskos ku na 2010 i awo na 2020. Asina nos ta krea un sírkulo visioso ku di bèrdat lo proba ku nos no por nos mes. Anto evidentemente pasobra struktura di e delaste 360 aña no ta un struktura pa e afro-kurasoleño gana den dje. Yam'el esklabitut, yam'el kolonialismo, yam'el aktonan kontra derechinan humano, yam'el ignoransia si bo ke, òf flohera di nos mes, yam'el kiko ku bo ke. Pero no tin nada mas pió na mundu ku un posishon sosio-ekonómiko deplorabel di un mayoria den su mes pais. Esei nada mas e ta ku un bòm wardando pa eksplotá. Laga bo posishon den man di e shon i e lo tene bo riba kalke plantashi pa bo keda mansu pa semper. Di otro banda nos mester hasi sierto adaptashonnan nos mes, sin lèn riba otronan. Nos mester. Nos ta debe e generashonnan ku ta bini pa hasi esei. Darwin a bisa, It is not the strongest of the species that survive, nor the most intelligent one. It is the one that is the most adaptable to change. Esun ku por adaptá su sirkumstansianan mas mihó ku otronan. E ta esun ku lo prosperá. E ta esun ku lo por emansipá progresivamente. E ta esun ku lo gana den e sistema. Mi a yega na e punto ku mi por hasi un par di pregunta, anto amo komprendé ku ta un pregunta tin, anto e pregunta ei mi ta kontestá e pregunta anto kaba mi ta terminá. Dikon religion un ròl asina importante pa Despensa i pordoná loke e shon i hendenan hasi. Meneer Monte por tin informashon si Tula tabata ta un dòkter, mi a yega di tende esaki pero mi no sa ku ta bèrdat. Mi no sa presis pero Tula tabata tin hopi sabiduria en todo kaso for di loke ku mi a lesa. Anto si mi bai na e palabranan ei ku. Pastoor Jacobus Schenk ta usa di Tula pasobra el a duna un woordelijk verslag, un woordelijk relaas, manera nos ta yam'é. Anto ora mi mira pasobra for di un análisis bo por saka sierto kosnan. Anto ora e bisa ku Tula indiká, Wij zijn al te zeer mishandeld, wij zoeken niemand kwaad, maar zoeken onze vrijheid. Ke men ku Tula tabata kaba na altura, bon na altura di e logronan di e kolonianan franses i di libertat, Liberté, egalité i fraternité, pasobra e tabata papia kaba ku e lenguahe ei. Anto e tabata sa kaba ku Hulanda a wòrdu okupá dor di Fransia. Anto e tabata sa kaba ku si mi indiká ku mi no ta gehoorzaam Hulanda ku nan lo manda barkunan. Pasobra el a bisa Pastor Schenk, Na unda boso barkunan ta? Ora Pastor Schenk a bis'el ku bo tin ku obedesé Hulanda. Anto un kos remarkabel ta ku Tula ta bisa ku mi no hasi nun hende nada malu, ma sali ku mi 22 hendenan pa mi verlos nan for di buyenis. Ta mustra un hòmber bon lesá, un hòmber bon na altura. Heer Pater, de Franse vrijheid heeft ons gediend tot torment. Pasobra e ta bisa straño kon e fransesnan a duna libertat anto nos no ta haña libertat, nos ta haña sla so. E ta papia di Dios, ke men esei ta nifiká ku e tabata tin konosementu di Beibel. Anto e ròl, si bo tin ku papia di dje, di e ròl di iglesia, ami ta kere gewoon ku gobernashon a trata manera hopi bia pa usa iglesia pa dominá manera Pater Schenk ta bisa. De gehoorzame schapen. Anto akinan a longa un ròl dubbel, el a bai pa protehá, pero e tabata en dienst, pasobra e ta pa en dienst di gobièrnu hulandes, pasobra e ta papia di commissie, a commission, opdracht. Ke men a laña un opdracht pa bai bisa nan. Bosan bai bek na e estado ku bosan tabata ta di gehoorzame schapen, pasobra nan lo bai mata boso. Anto, den esei mes, den su mes palabranan, e ta papia di enige kwaadwilligen ku a misleid e otronan, ke men heridando Tula, heridando Bajan Karpata i Pedro Wakao i otronan. Dus e ta tin un dubbele ròl for di su mes palabranan ku el a firma p'e. Anto na final e ta bisa un kos remarkabel ku e ta bisa, De omwenteling van zaken zodanige droefheid, ke men e ta bedroefd. Veroorzaakt dat ik niet kan nalaten om aan u, weledelachtbare heren, mijn voornemen te kennen te geven om met een goede ocatie, vakantie, na het vaderland te vertrekken. E kere bai kas despues di esaki. Awor mi ta kere si ta un pastor normal ku a tene schapennan tu bringa pa nan, lenta tin mester kore bai Hulanda bek. Pero el a haña un bedroefde stemming na e momento tòg ku el a yuda por parte pa bisa ku enige kwaadwilligen manera Tulanan, maske ku e tabata respetá Tula, a misleid e otro esklabonan. Pero den esaki. Mi ke bisa si ku e pastor no ta tin hopi man den ku e otro esklabonan a bira kontra Tula i kontra Bajan Karpata. Dor di e kultura di miedu, nan a haña asina tantu sla. Anto e kultura ku Willy Lencha papia di dje, nan tabata den un situashon ku ki nos ta bai hasi sin shon? Ki nos ta bai hasi sin shon? Anto e kos ei a keda biba meimei nan, ki nos ta bai hasi sin plantashi? Anto na e momentonan ku e kosnan tabata sosodé, anto nan a mira ku nan ta pèrdendo e bataya. Tula bira haña un di su mes hendenan banda dje. Anto kaminda ta puntra, Ki bo ta hasi akinan? E hòmber a bend'é kaba pa 500 florin ku ta ta henter e salario di e gobernadó. Dje leu einan a bai pa paga pa kue Tula i kue otronan. Anto nan a primití nan, nan usa verdeel en heers den e final ei. Pa kue nan, anto bisa nan, Si bo ta un vrije slaaf, bo ta haña sèn, anto si bo no ta vrije slaaf, bo ta haña pèrdon plus bo ta haña sèn. Anto asina ei, sigur 13 esklavo mes, ke men hendenan di nos mes, a basha bou riba Bajan Karpata. Anto ku Tula. I einan bo ta yega na e situashon ku semper bou di bo mes hendenan lo bo tin esun ku na finalmente bo bisa, O gij, Brutus, bo tambe mi yu. Pero nos sa ku nos por bula mas haltu ku esaki. Nos sa ku nos por kana mas duru ku esaki. Nos sa. Anto mi tin un situashon ku lo mi konta di dje finalmente, ta esaki. Kòrsou tabata tin un kas grandi. Anto den e kas e tabata tin un mama so ku ta e shon ku un kamber grandi. Anto tur e sobrá kambernan tabata di dje. Anto poko poko e tabata mira e kambernan ta yena ku otro nashonalidatnan. Anto al final el a sobra un kamber chikitu so. Anto dor ku el a sobra un kamber chikitu, el a kuminsá pone su yunan pafó. Anto ora el a pone e yunan pafó, e no a lèt òp riba e yunan mas, e no a emansipá nan, e no a yuda nan den nan kresementu mas, el a bisa nan bai hunga pafó. Inmiddels e kamber na e teritorio kuminsá bira dje chikitu i ku tur otro nashonalidat ta kue nan tereno, anto laga e sobra nada. Anto el a disidí bai afó bai wak. Ora el a bai afó den e tereno el a wak ku su yunan no t'ei mas. Anto un manera a sali bisa, Bo ta mira e gebou grandi ya na overkant? Anto el a wak e gebou grandi na overkant. Di bon, anto bo ta mira e e tereno grandi aya, ora drai wak e tereno grandi aya, di bon, ke bo ta mira? Mi ta mira un par di mucha muhé yòn ta kana rònt embarasá. Anto hopi di e yu muhénan dor ku e mama Kòrsou no ta ta wak nan mas, nan tabata embarasá for di chikitu, manera tempu di esklabonan pa nan haña yu. Pero dargender na overkant aya banda ta tin un gebou haltu. Anto e ta puntra ta kua gebou e ta. Nan di ku den gebou e ta prizòn. Di e shen hendenan ku ta eyden nan, 90 ta di bosnan. Solamente 10 ta estrahero. Ta esunnan ku bosan no a kuida di dje. Esnan ku boso no a sòru pa nan tin trabou, pa nan tin un bon edukashon, pa nan ta emansipá, pa nan sa fei unda nan a bini. 90% di esnan ku ta tira atrako ta boso yunan. Esnan ku a wòrdu deskuidá, ku no tin un kaminda ku nan por para ku dignidat bisa, Ami ta yu Kòrsou, ami ta afro-kurasoleño, ami rekonosé fi unda m'a bin, mi sa kiko a sosodé anto ami ta progresá for di e posishon aki. Anto nan a kai pèrdí i nos no tin manera pa hala nan aden bèk. E tin nada di haber ku Covid. E tin di haber ku nos mes sistema di eduká, di lanta, konsientisá, emansipá nos hendenan pa asina nan por lanta digno di bèrdat. Unda boso hóben adultonan ta? Unda boso ta diáspora? Unda bosnan ta? E pais mester di boso. Bon por komentá so djaleu sin mustra bo kara i bo kontenido pa krea e balor agregá, sino nos ta bolbe pèrdè the next generation. Unda boso ta? Nos por kousa un revolushon kreando un kultura di sabiduria. I esei nos tin ku hasi. Kuminsá eduká nos hendenan. Anto e masterclassnan aki t'ei pa esei. Anto podisé ta muchu poko, pero mester duna maske te pida aki pa otronan por duna sobrá. Pa nos por krea e kambio ku bo ke mira di bèrdat. Ami tin un kos ta bisa, we have been freed but not yet liberated. Transformation brings true liberation. Only transformation. Liberation releases ourself, our identity. Embracing our identity is the first step towards true, true emancipation. Emansipashon berdadero. Anto emancipation will carry us to the door of true progress. Progreso berdadero, no di fake. Maybe not in a straight line, no directamente, but eventually it will. Nothing can stop us. Nothing can stop us. Let's go. Let's go. Danki na un i tur pa skucha mi kasi 2 ora largu, Ana. E siguiente masterclass ta dia 5 di novèmber 2020. Kaminda nos lo bai papia riba Nashonnan Uní, libertatnan esensial i outonomia sagrado. I nan lo mi drenta den Magna Carta di Nashonnan Uní i kiko esei ta nifiká pa nos emansipashon polítiko, ekonómiko, edukativo, sosial, kultural. Te pa nos kana yega dòkter. Anto kiko el a prometé, kiko el a hasi pa nos, di banda riba te banda bou, ku nos a laga kai, pa motibu ku e promé gobernashon despues di 1954 no a ni worry mes ku emansipashon. Solamente ku emansipashon nos lo ta digno di bèrdat. Si no, nos lo no tin nada. E kos ku yama polítika di identidat. Sin dje, nos lo no krese, nos lo keda bai bèk, keda bai bèk, keda bai bèk. Anto tur otro grupo, sea via nashonalidat, Òf ta via e kultura ku nan tin, òf ta e agenda ku nan tin, ta pasa nos voorbij i nos no a kontribuí nada na e desaroyo emansipativo, intelektual, sosial, polítiko, kultural di nos Kòrsou, no di ami so, di boso tambe. Mi ta spera ku mi por a transmití algun ideanan i feitonan over di nos historia, nos historia ekonómiko, nos historia di esklabitut i kolonialismo i ku esaki mi ta deseá boso un bon siman.